A hmasa takin thlirtuhai popo ei Lalpa Isu Krista hmingin chibai ka buk cheu. Vawisuna ei thupui ding, hnam tinrenghai pa chu Pathienin Abram a thlang. Genesis bung 12 chang 1-a inthoka chang 7 chen. Mesopotamia ram le ram dang mihai chun pathien tam tak umin an ring a, ni le thla le arasihai an biek a. Abram ruok chu chuong ang mi chu a ni nawh. Ni le thla le arasihai siemtu Pathien indik tak, Lalpa pakhat chau ringtu a nih. Chu Pathien chun Abram chu a in le a chipuihai maksana ram hla taka fe dingin a tir a, ama le a nauhai chu ram thar pek a tiem a nih. Lalpa chun Abram kuomah, ram danga tir che ka nuom a, i chengna ram le in hi i suoksan ding a nih. Nau le te tam tak ka la pek ding che a nih. Iengtik huna amani chu i sungkuo chu hnam ropui tak a la ni ding a nih. Ka la sukhlim ding che a nih. I hming lan thang a tih. Mi tam tak kuoma hlimna intluntu i la ni ding a nih. A ditsaktu che chu hlimna peng ka ta, a sukbuoitu che taphawt chu sukbuoi veng ka tih. Nanga leiin hnam tin mal la sawm ka tih, a ta. Abram chun kum 75 a niin an khuo Haran a suoksan a. Ama ruolin a nuhmei Sarai le a unaupa naupasal Lota a ṭhuoi a. Abram chu a hausa hle a, suok tam tak le ran tam tak a nei a. Chuonga thil nei popohai le chun Kanan ram panin an fe ta a. Abram chun Sekem hmun a tlung hmain mel tam tak a fe a. Sekem hmuna hin thing thienghlim an ti chu a um a. Chutaka chun a ram mihai chun an pathien an biek hlak. Lalpa chu Abram kuomah an lar a, Abram kuoma chun, iengtik huna amani chu hi ram hi i thlahai ka la pek ding a nih, a ta. Chu hmuna chun maicham a siem a. Hi hnung hin Kanan ram chu Israel hnam ti a nih. Pathienin Abram hming khawm Abraham tiin a thleng a, chu umzie chu hnam tam tak pa tina a nih. Sarai hming khawm Sara tiin a thleng bawk. Chu umzie chu lal naunu tina a nih. Chu huna inthok kum tam tak hnunga Abraham le Sara khawm an tar hle ta hnungin Pathienin naupasal Isak a pek a. Aw le, kha po kha vawisuna ei hung tiem ding chu a nia, Lalpan ngaithlatuhai popo in rengin malsawm raw se cheu.